Айта алмаспын өзіме, ойлама деп. Айта алмаспын өзіме, қинама деп. Суырып алып жүректен, алып тастап сағынышты, мүмкін емес, іздеп себеп. Қимаймын-ау мен сені, неге әлі? Әлде менің жүрегім сенде меді? Болар меді бұл өмірдің бар мәні, сендей жанды егер сүймегенде. Бірақ тілек сұрар ем мен тағдырдан, өшіре көрме сезімді оттай жанған. Пах сезім-ай, талай мені жаңғыртқан, ұмыттырмай сонша жылдар баураған. Басқа жанды қайтейін сүймеген соң, жүрегімнің төрінде бірақ сезім. Іздеген соң бәрібір, іздеген соң іздерін басқа жаннан, басқалардан. Жүрсің-ау бәлкім сенде мені ойлап, арамызға жылдарды уақыт тастап. Мүмкін жүрсің әлі де жолға қарап, жаныңды құрбан етіп, сезімді аңсап. Шын махаббат осы емес пе табылған? Бөлек жүріп бірін-бірі сағынған. Күзден қорқпай, қыстан шығып сақталған, жұдырықтай бір жүрек, бір жүректі аңсаған. Бақыттымын, ондай болса мен сүйген. Басқаларды қайтейін келіп кеткен. Мен болалдым махаббаттың бағында, тілдес болып бақыттың құстарымен.